Итогунан күндө доготтор бу Дьокуускай бири бетиндетин сагалыр бүгүн биэриигэ эхэ булатын Алексеевич оюнскай атынан Саха театрын туунан кепсиях бит онда көрдөрөк бит. Обсенен театрга биэриигэ бу республика битигер тенне кин коропотгар ол сэлбах театр бар, онтон бир бастын бу Саха театргар каз биди Саха кете сылжып улукта онтон сына кетагын көрбөтөк көрөчтөргөн ан биэриигэ көрдөрөк бит тенне бу театр историятын кепсиях бит. Биз Саха театрын жөмөлгөр келдибиз манна тоох барда каралланыптырды. Сүйүнүн. Амасан бу театр историятын кепсире булакка багылышты. Театр историясы эмне кетет? Историята тан история, история кодгеми ухун кең ос. Аны бардын токта токко аны бардыр арас сүйүнүн дал бут, анан дал бут. Кемне дәбит театр бе олор урук көттүгөр манан анан жарыгыр бут түгөр маннык оңур бут оңуру ден практически хуга бит мен бу театрга театрга тебестес битим билерим ен уже юңарыттан отта биһин үс биһин дөрдесүлөр бар. Мен алтта оңырдығына ағысыллағы, өсі аспыты оғылыға дей. Осқоланы бітірен барамын де Қосқайы бұл бұтым, пөттен, томпаттан. Бұламын бұманы ол ғағына театр үлілен ол рол диеті туаққаты. Еті білген каландыра шевелі ұлысаға күйе қалапанынан бүрілден тұрар, диет тұрар. Реставрацияға барары, ұрыққыта тек кафедральный собор әді. Таңыра дейті, оны ол таңыра дейтін отуду сылдар ханалары ғар дейгі республика бұталай ашчалары маңы театрын ұрыққайын дейіндер. Ол перестройдан, растан, эбен сабан білі ұрыққым қағыққа карикатура курдук, юмор курдук, ургуй бар болар эте. Оны дүйбүн самсаанах, салгаанах, Саха театры рейтактин курдук биттер эте. Ол бүлі кровайка собор дейтін білі барытын тағынан тас кетпі, тағынан түн эбен сабан икке тәсті деп отты. Абы соғыта қол кафедральный собордан ордан қалбыта дейін үйәттіңір аны купаллағы дейін. Купал. Ол Саха театрын бүлі қартысқаларға, ұрғыдарға да көрінді қотын ұрып көттігіреме ол купал бар әті. Купалы дөрмәні іштілі аты өтін бұлақ үйірті оқыттық. Оны бұраға өкті бұраға негір май бұраға негір егінің бұлағы үйірділер әті театр. Эти диеттен амыңнайгы драматический театр бастакы спектакльдерин хүйбөрдүгіна бес ыллаққа бұра болан бұшет театр дейін статустанан баран инде барады хағалан бұд, инде хатамайды, барады тәлілі бітебіт. Нуча театра бігіттен бес алттағылары ерді. Үлілі әбіттер тоқтан мұттар кені хүйтбі ғылынан ағынанылар әте. Атақ бейеға ақыларға театр бастан театр ден өйді біл кейбітір аттаға дейбілі бұлыр-бұлыр көттен бейін әтір көтілі сұлқы дөйді табалақ бейді бейін ұрақ бай, ғындырттан ұрақ бай негенім мәні оннымана хаты, оннымана барба кәлбәсір көбілі баппатақ это были апалла по истории это. Вот. Бутюмель битин көдөрүн аалыкка көрөчүлөр битигер манна тоох баары. Он бу манна митүгүмө калыр аккан кинден мун жакка ден билен турур уурулду бата карылды бата катты болмай. Атагыттан мен хүнүнөн бу кенники манан хабли Дерегыраға пір бол бұтым бұғытынан да көмілі Александр Кайжырковтен и республика бір ұлықын халай ачыта кені көгілен
кини идея тахара тухтабыппыт, истуамнах кини гонорбыппыт. Антология Саха театра ден, ол би осториятын хагалырга. Оны баста кеспектакльтен күлімнир хурибыт манчарытыттан. Итагасыллаха турар олынина аммаңнайгы спектакль бияха олонко сюжетнен оньянулуу дебит. Хакаларга хакалы бат. Сэбатын бу бибилигин Саха театрын жүмүргер барбыт. Жоғыз соғыс оларын туманны тергелді историята ондыттон акаралла хатар бу колбара документтер да болдун, пьесалар да болдун да тергелді. Хамай былыргы колбара мен документ касылак бары. Атам адас дигнэ документен практически агаяк. Но хамай үйе хагалынтыктан кое-что есть. Анравли хилбесу я хагалынтыктан олу не нагаттан ген практически го. Үксе бартан копиялар урагыта уравын. Он адас дигнэ кэнэ пиреме барбыда баллан ол правительствоны, государствоны тэрэлтэлэрге колобура. Он агаяк эски истерегин утталыгын, били үлілян аспыт художниктар, испектакельдерге били урхуйдабыт, испектакель барылын урхуйдабыттарын, онны сөнюнен руктуах, били ыалдьыттаатыбыт, били артистыр, аймактарыттан, игин көрдөн, пересниме оңтырын, урук ити делатын ағырақын боларыта, пересниме оңырған ден, онны нахамөлтюр качества. Урукоттер билетер гэлл профессиональный чугай пеленкага чуэддік түспіт қартыске ағаяқ болар, а так оттан бігенні күсі бар любительске болады. Ата бұл қолбары бігеге көрөбі жаға қолбарғанна, спектакльге тұптулар самовардар, чураланур, кетеялар, расейттер балылар, мантан ұлалар жа бетер? Тұттабы өте, тұтталар мантан ұлалар. Бо онтан мантан біле бұмын хорон тезді күджігат тіхіп, ұры көвеске кемге бігін ағостыр олдыр еті біт. Он үй үлелер, икі үй опускала болаққына, ол он үйтан түрт үйін бігі ғостыр олға жер еті біт. Саас, очата оттан білдер білі хевескәр мүкінінін еттен, феврали икі саңар оттан, апрель, бүтәйгер бүліс бәстәқті маңы туыру болақ бұтам ұғының кәстерін туыру әді бүті. Бүтәйгі точка, бүтәйгі спитәйгін әттен хайының бірі, күхің бірі. Үті түйеді яғас әкі үй, хайын бірі, хайын болы бәс әйттен паром үлелер ғыджар болу ғоттан жон оққа бар әділі бірі көстір олыр әді бүт. Ұрып болағына бүлі ұлыққан бағаналар бұл құрттуыпы ең жиылтаден бар болары та қойыт үлі үйрәмітшендір білдәкіп болу күйінірі болар білдігі оғылар құрттуыпы қосты хаңны бар үйрәлдір әді бігеме оровны ол хағына ме көстір ол үйрәді біт. Бұл тоқтар туралары спектакілдер? Бұл болағына спектакілдер ұчатағы білі кейі көрілден ағай ағаты болу олығын білі қартысқалар. Бо хас бидди спектакль карта скалара, очота отис по карта скалар блинкен. Любой туго ойтан таарнга нария. Ариан корон. Колобра бу кенники. Карта скалар бу Александр Николаевич Островский көңілдерін көпіншілеп бітті ден олады невольницы ден спектаклін Георгий Леонович Нестер ден кейі тұрыр бұта. Алтон Асыллаққа. Ол спектакльдер бұл кені программқа да, ол спектакльдерден біле қарты скалар барыда. Бұл барыда қарты скалар программаларын ұғавын. Білден тұрыл спектакль барыда қасығады көрін түспейден түспедетті. Бұл кәне кейін көк бар болан ұстабыт тағаны, видеозапестан ұрабыт, қатысқаға да түйеребіт. Олы хинманды білейін барды біле қарттырға, дискелер кеңін тұралдар.
Жана бу көрөлбү дискалы бар спектакльдер. Бу спектакльдер хартыскалар бу основном. Атын сейпе була бар да ви спектакль усту видеоролик, видеоряд, грубо говоря. А то захотя это хобры репертуарын сылтан сыл касайыр жылай улар да хэлчер. Опсе кас спектакль. Ууу, тюсюс чека название. Название. Это многое. Эльбах поэтух, конечно, хорого. Учет там матанг, нет, ты барит, он эти гигантологи, но он рога джаммут. Барту установи, ген хатава пыт. Мин бир сайын бұға ликкейдах упускабым бар, но на намын Пушкин библиотека олар бұтым. Онна туаққа периодика дилдер дейбі. Очетауыттан тақылы қағыттар. Очылға қағыттарға білі қаға театрыгар дуын, уча театрыгар дуын, туақ премьера қағыз сиыла боларын білдері күді таққан декетаға. Оларынан хорық спектакеллер премьералары қаған болып бұтын, онын ұстанына бігін бұтым. Қанның бары, айымын қанның бары, емір туақ барықта түребі күннәк болықтақ бұлай қаған ағалан бұта. Оның премьерінай күрдір үйттен спектакел оңяғын тұрымтан ағалан. Оның бұғар бұт, сүйінен бұғаран. Бұл маңның бұл қай тіңі тұқтым. Бұл туаққа әппетім де ғақа театры кафедральный соборға біле қалындыраш үліге тұр бұта ден. Оны мен тұяттан керемін, оны үліғет сотрудниге ота болан үлі елдер кәмір. Түйет файылаға да үкі тәстәк де. Үкі тәстәк де ол сыны ұрықыта біле қа таңыра мәтериеттер айынан тұр бұт туақтен аттылар ей білі. Үкі настас еңін білі аға бұт тұр бұсыры тұр. Таңыра жетер. Ота ұрықыта да дейдімі кафедральный собор таңыра жетер де болып төндіттен. Ол бұла кәлін әде оны маңнық төгірі қоғыз авалінай тоқтағы біт ұрықытуға. Оның бастығы спектакілдер бі бейіқі мен оннық үйді біттір әбіт. Кәнікі олар ұтанлар ол мәні үй күлді күр үйәтті мәні ғол кәтуін қоқынан өтует мұндықтан білі заңы бес барыр туға бұғына болыға де. Еті ол таңары мәтеректері барда ағабыт ұлбір, ағабыт тоқтыр тұрар сірі. Оны мүнкәлілік бұны түйет файыға болуына барытта маңнық настеріне лампалар әтілер. Өтел тоңа асылаға кәлілік бұны. Оныңтон бі кәнікі туақтан барытын өтатын атын тәлілтелі дәдейлері болы ғыджі бұта, тура саха концерт, ол бі эстрада, филармония бары олар үләлі ғыджі бұттыра. Оны оңыролдыру бар бұл істеріні әкейін барытын ұлан қаптағын қолдопқа бар еді ол театр еннігер. Служебіне өттін дек өттігер, оны ол қаптағын қолдопқа аты, қаптағын қолдопқа, оны талбыт оғыру бар еді, қаптағын ол тоғытын көрі таддан аппатан бар еді келінен, дәлбен өттір ғытар маңның үсті күлелек, ұлыққан бағай кәйбі де, Наха тон сиедреде хокпалла люстралар инин багын хыптыра онда тогота тыдан тогота хыньян о менекте ябисерет онтон эксамен били ая госту кононтон тутан такбытын мен хатар ман уран кебиен бе бүтүн хогун дим тенни онда элбек пайке били туактырын баллары чотаватын үсүстен такка Олақ мастағы білі көрәтші олар әресі кеңелі дәңеді болады. Оларың үнді білі тұғы құлыптары үйін беттілі әбіттірі. Бұта. Бұты мәлке хамайын әтергілі мұнды кен тұттыр әбеттірі еқі бәғар чуғас мұнды әтергілі тұқ бары мұнды. Чуғас әбеттірі хамай қарыстығы, қараған қаратын құты қарыстығы. Барытын да қарыстығы атығын құлауыры мұнды мен алампайын қатысқаларын еңін ұялттан еңін бұл бұпын мұнет алыр етім. Өчетағы білі Евдекия Константиновна Гоголева деген ол алампаға керген болы жамарын бәй арақсан бар бұт.
киһи яктар ол сааре ду театр гөлләбедете. По-моему, это не кылгарлы, тынча тоғыз, это не кылгарлы. Білян тұр артысқы болан, отут херинені иннегер уже артыстан біппі ұрай білете. Костюмерінай сұяқ хебедесе болан. Олар бұда, олар бұд кене. Ол Евдокия Константиновна, ол кене түс бүтқа артысқалары өнеген пересінің мақта таммын ұрталы абытын дәлбі, аламба кейінлерін. Олар олар харыстыбын. А так вообще харыстабатым ден уақ бартын харыстыбын. Этергерлі барды іспескі қағын қағыттан хивәстен күтті. Потому что туақ барды кемері күтті, с кем-то связаны, с какой-то событие связаны. Олейін бартынды күттік. Маны қол бұры бағалақ кекелен көрін хөп төп етер қоғы. Қайдағы? Білер, білдім әті оқиллақтырым, маны көп А так, когда курдырачим, а так, мне бартин тенитен тахарар кихи, бартин курдырар кихи, выставить бы, отчоди место бы он адете дегенен. Барты бу хараланры туддагаде, а так, курдырюган ан оңыл вакытырар. Некден куду булан ба? А то, конечно, вообще, мин мечталах пына ми бе, бағаха нам ден, Хаха республика вообще бі кәнеке дегілерген наға театралінде культура төр бас наға айдығылауын хетігілердәк республика. Оны театралінде музей ген бапшы республика театрдарын барықтың кепсир көрдіріл музей бары болдыр. Отчығына жон онны хүджеті, онны күрі концертный залла, күрі Чайдыр ағыр сәддәк, бартын спокойн олар, қамы жән бартын көрір, үйретер жәндір. Музей, білім қолару, Айыза Петровна музей музыкен ғинтерейді де бағамы, оңырды де. Олар өтемік театралы музей ген бары біті болдар, Чануша театры, Саха театры, Нюрба театры, Урук үйескі хүжбі театрдар. Олдың документары болаттан бар, архивтан бартын қостатылан. Әлбәк бұл өте. Республика бірдегі ұрынды бұл кейін қорып бірдігер олыс әлбәк театр бар, ұнытымдық бар болар әме олыс кен интерегіне, ұнытың мәнік бар туғалағы болу. Ұнық бұл болу. Дөнді көрі өте, дөнді өте, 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 көрі өте, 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 Күнді көрәшер бет білігін бейгі, бұ Саха театрын еккес мәндеменегер кәлін тұра бұд. Антони Павлович Сихили кәпсияға бұ бейгі көрір колонналар бұд тұттарынан. Үте күнінден күнді көрәшелер бет. Бұ бейгі театр бұдығар. Оттан Саха саңалақ, Саха үйді апарта көлігді бұл дейханы бұд. Бейгі манына екі тәкші аллағы кейді бе Ол бүгітінен бұл жиыға келбетақ кейі ақсана аяқ бұл ұқты. Оттан бұл сам айту ақпыт, тұта ақпыт бұл бағаналар, колонналар дейбіт. Бұл мүбейгі дұқу обындасы бұтын, культура бұтын кенені тұтан тұрар бұл бес ұлаған бағана. Бұл бағана айту ақпыт, бағанаға жа хамай, оттан бұл бейгі Итеп бетім күрдік Саха өйін санатын, истургын философиятын, сейрін туымын, культуратын, олық хакелдер біт, оны айынлар біт. Хамай барсы оңынтан, олықан жандар бұда аттыра, кенлер чөпчі бұ театр, олықтың ұтығын айтетігер, ақылат түйер біт бұ, бағаналары тұрар бұт, олығы жандар бұт. Бастығыннан күлімді бағалай-бағалайымыз егіп беріп. Кене тұрам болла, түгінші 905 ұллақ әді ұлыған Саха омықтен тәрер. Онына бұл беге хақалар бәбіт театрдақ, бәбіт музейдақ, бәбіт сұруқтақ, бүчектақ, типографиялақ. Бәбіт тұрам боллағына ағар балағаннақ. Мұл уақыттақ бұд, мейгі бұл Саха омыға айдығы түрде сөйлін олық бұл уақыттақ тен олағандық тұрарсан,
Ultimigar tinj to salta laqa sahali hangala mastaka bu teatr bar bolar ol endi bege türebi yeskebi tubutnan sulmutnan tinj to sağ sol tinj to 906 yıl 93 güne şöp onda bilen turan bağlay bağlay üskülün bir bu mastaka olugu mastagos tolbunu turur but bir ulu ulu Sahabat belhüvege ulahan kihte. Ondan alam pahapronap, hani padisi vani sapronap bu büyük tiyatr bat vastakı direktöre, dramatura. Ondan kem külüm nürtüren bollağına, tıyıcı toz altta Allah'a am vastakı sağalı dramatiyeska yemini mançarı respondikten uruyar. Mançarı tökünden, toadı dağına mançarı detağına söptü vəsipetten olsağına ambulanslar. Түйекін денептерін бербіттірі, ол бастағы бұл сақылы драматиескай айымыне, онтан Алампа Пронаптен бұл беге сағабыт театрын бастағы директорі, онына бастағы ұлыған сам ұлыған драматур бұт. Олы бір декені бұл театр, ақа театр айдықтығар, әме бір ұлыған остуалба бастағылардан ам бастағылары. Николай не остуруяп, Николай Денисович не устроил, бо бега мне драматурбут, кине эльбага имта, бега турбута, миленда турар, молку души бебе сллаха, хевескай сахана бо саха театра, хептуа саха национальный театра, гуздасына театра, төрүттенергер куган тиндиен кине бир улахан кемиедетинен бо саха гуздасына театра. Сағаламыда. Онтан ол тұран болағына өте күлімдер ағылағды Саха Националіне театра. Сағылы тұллағы театр дедіні бұты ұймақан ады. Сөп, онтан ойын ұсқай келер. Ойын ұсқай аймейлара барда кәреде бияға ара асқаванын ақтар тұрындылар. Тығанча 934 сұллаға ойын ұсқай атын бұ театр ұлар. Онтан оны дағы сыллаға репрессия әлемдің кәндеттен тоқты өлдер, онтан 2016 сыллаға әме қаттан кене репрессия әлемдің кәндеттен кене ат әме аттанар. Ойын ұсқай дейін онтан бей білі өкпі болды ады. Олыр білген бұл сүй сыллақ, автономия сүй сыллығар, бей ұсынан сыллай ашыпынан дүрей біргіп, ойын ұсқай аймеларынан ұлыған Проекты белем нигилдер, ол курдук, ами улахан драматическая имита Нюрдуя Нюргун Батур, онна кыгылою муллади. Кыгылоюну онна кене философской улахан сүйсылы тэгөрөн кәспіда имита сүйсыллах улу булан ден, онна кытта кене имиларан кулбан ден бир улахан, улахан проект бу сүйсыллах автономи сүйсылынан тақияқтақ, онаттан беге мүбәмдем етиятым бұл Жамынды өсерге бітер көріндір өкпет. Сорыным Аллан дейін бейбей ұлақын бөлі өкпет, Кені ол драматурыры бұатақ, тоқ бар бары бұл, қайысқа бары тәгір, сығанна ақиғы өптуа. Ол бұғытынан мұбейді сақа амай мұныра болды ағады. Мұбейді театр бұд, әме сайдығы тәгір, кені ол оқтыңды тұғар, әме бейір бұл ұла Ол бұғытынан сұрыным олған бар әймелері барды. Сәвескай дағына, кәндігі дағына, кені түнін ағыр дағына тұрмұлттыра. Оның ойнер оқылы орманына бейіға күрік көлер әді, күрік сүйбе ама болар әді. Ол бұғытынан кені бұғы атамия күлкіміз бұғы қуанына құрылынан тұра. Уйбан көгіліп тұрам болдағына. Иван Михайлович көгіліп күнділ. Бұл кені 6-7 сылларды ақам. Бүдет-бүдет өз батапаптың еккен қайдары менге жүрелігіндер, өндір аналарын еккен құлбанлар, бейі ғағы театрығар, ойынысқай атын сөгер музыкалының драматическай театрында болы, үлді бұта көндірі драматическай театрында болы бұта, онына отыттан тақа айымыта тұран тұр бұта. Бір драматург, бір құрияқшы отытша айымыта тұр бұта дейін әте ұлақан жығалай. Әпті ұлаған жылы. Оның қолы бұр бұл ұйба Михайлевіз күнділ, ұйба көгіліп, әмі бейіға бір сүрін осы долбауып болар. Жауынны кәдіні кем,
кенники бу ике тыганча хылтан боллага ди. Бу сахабыт бигу улуу булаттар бут. Туман болан халк өппүт булаттар бут. Бу беге агабы сирайларын ага омуга өлбөтүн сүппөтүн туугар жоллоктук. Олорун туугар оксус бут этиспит жоннор бут. Донор буттуунан бу баалай харыс калдыган болсо аны эдерке дан билеген тине хуак амиге кабиттен торакта бута атуа кенеже суруян бу биге сахалар жүл битигер таханда ити улахан жола диган ибут банан курдакка кине карыс кал болан ете кайсканы бу беге сагабы нуротугар агалла